Mekah, beda dengan Madinah. Uang tu bagak-bagak, akalnya akal elok. Awak kolah, awak loyo-loyo, akal kanci. Itulah. Awak gua tu mana beda? Kalau ada mohon maaf amak dan ayah, Nabi Allah kalau masjid di musafir lo tak di tepi jalan, Jumat hari, cobalah imam panjang-panjang. Nah, boleh dah. Kalau siapa nak menyebutkan coba. Kalau sesat dia membacanya tu أَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ أَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ جَنَّاتُ الْمَأْوَى نُزُلًا بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ nan belakang dah hafal tu. Belakang gasak ni. Al-Quran adalah kalam Allah, bukan kalam manusia. Maka akhir-akhir kau orang Nasrani, Kristen, Yahudi itu bertanya-tanya ke awak, karangan siapa Al-Quran itu? Coba, karangan siapa Al-Quran itu? Itu ditanya-tanya ingin meremehkan awak tentang Al-Quran. Al-Quran bukan karangan manusia. Tidak ada Al-Quran karangan manusia. Al-Quran adalah kalam Allah. Kalam Allah yang diturunkan melalui Lauh Mahfuz, yang dibawa oleh malaikat yang suci, diketuai oleh malaikat Jibril, dibawa kepada dan diserahkan kepada manusia yang paling suci. Tidak ada manusia yang paling suci, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran diberikan kepada manusia yang paling suci. Makanya Al-Quran ama ayat tidak boleh disentuh dan tidak boleh dibaca oleh orang yang tidak suci. La yamassuhu illal mutahharun. Jangan kamu sentuh Al-Quran kalau kamu tidak suci. Mohon maaf Bapak Ibu, kita berhadas tidak boleh menyentuh Al-Quran, membaca Al-Quran tidak boleh. Maka Al-Quran tidak boleh sembarang orang. Dan Al-Quran tidak juga boleh sembarang tempat. Harus tahriman wa taqriman, dimuliakan dan dihormati. Kini wak baca Al-Quran diturunkan oleh Allah Ta'ala kata dunia ko ama ayat bukan sekaligus ba'ansu-ansu. Pertama sekali diturunkan oleh Allah Al-Quran bukan dalam masjid, Pak, tidak di Masjidil Haram lah, tidak pula di Masjidil Aqsa, tidak pula di Masjid Nabawi, tapi di mana Ustaz? Gua Hira. Wang awak menyebut Gua Hira. Kalau payah kamu tu sebut Gua Hira, jarang untuk menjenggang telinga. Saya contoh tak tahu je. Yang tentu dia Jabal Nur dan Jabal Sur. Jabal Nur itulah tempat Rasulullah menerima wahyu. Disebut orang kampung awak Gua Hira. Kalau Jabal Sur itu tempat Rasulullah kalau dari kota Madinah, mohon maaf, kalau dari kota Mekah, hijrah ke kota Madinah. Makasih bang. Jawa atau Aceh? Oh campuran. Ada loh gaya India kata. Nehi lah. Nah, apa penyebabnya Ustaz? Tentu asbab nuzulnya itu turun Al-Quran itu ada.
Tapi tidak sesodo ayat Allah yang turun tanpa diturunkan penyebab, tidak sodo. Tapi banyak. Ketika Rasulullah i'tikaf ke Ka'bah, itu tidak nyaman dua ayat, tidak nyaman. Semayang ke masjid di ludah di Abu Lahab. Duduk Rasulullah dah ke Ka'bah i'tikaf. Kalau beliau lah dibuat contoh, mohon maaf, kalau orang tutur apa-apa kau duduk. Dia ambil dia Abu Lahab Abu Jahil kotoran onta, diompet, malam ada dilempar. Tak nyaman. Sama tahu Rasul nak beribadat. Apapun cara. Alhasil bergeraklah Rasulullah mencari tempat ibadat. Dapatlah sebut dengan Jabal Nur atau Gua Hira. Bagi ayah-ayah ama-ama ambo anak kami yang lah berakik ke tanah suci atau bayanglah tu tingginya gunung atau disebut Jabal Nur itu. Ada orang nyebut sajam ada kata, sajam ada ke bawah. Kalau zaman dulu 2 jam ada kata, 2 jam ada ke bawah. Ayah-ayah lah dan tanya dulu, ala ada ayah-ayah dan sampai kata, coba angkat tangan. Yang tentu yang haji dan umrah. Allah dan ada sampai? Alhamdulillah. Tak bayang kini contoh apa. Susahnya mampu dari batu ke batu. Tiba dah ke puncak. Sudah tu turun dah ke bawah. Berabui masuk ke dalam lubang. Ambo pun Alhamdulillah diizinkan Allah Ta'ala dapat masuk ke dalam itu. Berlima kami berangkat ke waktu itu dari Mekah, Masjidil Haram dari hotel, dapat hanya berdua. Padahal kawan namu ada tentara seorang. Jadi tidak diukur dari fisik dalam ayat. Itu apa tu Ustaz? May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Allah memberikan kesempatan kepada siapa yang ia hendaki. Kok bagak awak badayo awak Allah Ta'ala izinkan sampai kadang nanti puncak dah gampangnya takui masuk ke dalam nyoba gabuilah masuk ke dalam. Rasulullah di situlah dalam riwayat mengatakan 40 hari 40 malam Rasulullah berada di Gua Hira. Malam harinya Rasulullah berada di dalam, siang harinya Rasulullah turun untuk berqojo. Jadi i'mal lidunya ka'annaka ta'isu abada wa li akhiratika ka'annaka tamutu wada. Jadi ndak ibadat melulu aja Rasulullah, indaklah waqajo melulu aja dibagi waktu. Waktu itulah datang malaikat Jibril. Iqra ya Muhammad. Kalau bahasa awak nada malaikat Jibril itu angka 5, volumenya angka 5. Tinggi bonau ndak, rendah bonau indah. Iqra hai Muhammad. Rasul jawab angka 4 rendah pada malaikat Jibril. Ma nabi qari, dan tak pandai membaca doh. Makin naik volumenya malaikat Jibril. Iqra, baca. Makin turun nada Rasulullah. Ma ana biqari, tak pandai baca dah. Makin ma'oyok. Iqra, baca. Rasul makin ke bawah. Ikut pelajaran yang godang wa ma'ayah. Kalau bosan tutur dulu, jangan kaji dan tasawik, jangan dibaca yang. Dan tasiyik tengok-tengok yang. Apa maknanya? Iko malaikat Jibril, iko baginda Rasul gonda. Jadi kalau guru dengan murid, jangan tinggi lo murid pada guru lepas. Jangan yo oyok lo le. Maka ayah sampai kini, amak sampai kini, pemuda remaja sampai kini pandai awak segala macam nyawa hormat ke guru. Anak kini hebat, pintar-pintar pak. Tapi semua nak dopo yang pandai dah. Nyo ilmu nak berokat. Le faham ni ya? Le faham? Dulu guru lalu pancik bandar keretanya, wak tolong awak mempa, wak cari wota bagai. Apapun cara bisa. Kalau kini nak ban motor guru dah dibuang angin dia. Tuh, maka nak berokat. Kata malaikat Jibril, Allah turunkan Al-Quran, Iqra, baca.
Ma'ana biqari. Apa nak kena baca dan tak pandai. Cuba bayangkan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat. 5 ayat. Akhirnya coba, Iqra, bacalah. Apa yang perlu baca mak ayat? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah Allah yang menciptakan awak, Allah yang mengatur awak, Allah yang mengawasi awak, Allah yang memberi awak, dan kepada Allah awak kembali. Iqra, baca itu. Maka kalau nanti sampai orang yang pandai membaca di, makanya sadar bahasa esok nya akan kembali ke Allah Ta'ala. Banyak orang tak pandai membaca di nya, siapa di nya tak mengerti, maka sombong menjadi-jadi dalam hidup. Ada kata sombong, ada kata lawe lubang hidung, ada kata kau nak dedan, kau nak dedan. Di kampung nan banyak tu contoh itu. Sekolah ada contoh itu orang tak? Lai banyak. Coba, diri kita ni adalah milik Allah, punya Allah. Iqra, baca itu. Taklah boleh ayat awak akan kembali ke hadirat Allah, dipertanggungjawabkan segala pinjaman Allah. Iqra, baca. Yang kedua, kita bawakan Iqra, baca. Artinya apa ayat? Al-Quran ko untuk dibaca, diturunkan oleh Allah. Dibaca. Makanya kalau ada orang membuka Al-Quran, dibuat contoh buku dia, contoh koran, itu namanya bukan Iqra. Sebab Al-Quran itu berhuruf, bersuara. Kalau tidak ada ngau suaranya, apa namanya baca? Sebab Al-Quran itu kalau batu indak batunya, tak ada ngau daripada makharijil huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf. Maka yang menjadi imam, contoh imam tadi, orang yang qari, fasahanya bagus, tajwidnya bagus, makharijil huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf, wakaf tidaknya jelas, lagomnya apa lagi? Kalau dengar imam tadi 2 irama Masjidil Haram besar di bawah dia. Terakhir tadi irama atau lawam lagu Syekh Abdul Rahman Sudes. Untuk nak ditambah tadi Syekh Bandar Balila lihatlah. Makin lama bacaannya, tajwidnya, hurufnya jelas, maka makin lama awak jadi makmum di belakang. Makanya kadang-kadang ada baca Al-Quran ala kadarnya. Tapi kalau itu mampunya tidak masalah. Tapi kalau pandai baca Al-Quran diperolok-olok, itu berdosa. Makanya sami'al qari, mendengarkan saja sudah ibadat di sisi Allah. Khairukum man ta'allaman Quran wa 'allama. Orang yang paling baik adalah orang yang mengajarkan Al-Quran dan orang belajar Al-Quran. Akhirnya apa dia awak? Al-Quran adalah kalam Allah. Al-Quran adalah kalau dibaca syahrul Ramadan itu, ini al-huda, petunjuk. Dalam ayat lain asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat. Cuma nama ayat sayang, akhir-akhir kau tak banyak orang nak baca Quran tu. Iya atau enggak? Mulia atau enggak begitu ah? Mulia ya. Tangganya mak ya, okey. Ibu nengok amak-amak tapi tu nengok tan belakang lah. Ambillah dia tanggak meleleh-meleleh bayulah selemo ya mak. Okey. Kamua, lihat tu kamua adanya. Jalan wak di kampung-kampung, oh aja 10 malam, umat nak kadang-kadang cancak macam kini dah. Kocik-kocik, listrik ndak ada. Tapi dalam umat dah jam 10 malam tak ada ngau amak-amak nenek-nenek baca Quran. Amma yatasaalun tabarakalladzi biyadihi malaku. Itu irama waktu itu.
Sampai Al-Quran nama doa ya ini do dalam tasnya sampai meninggal utuh. Umur amak do ada 70, umur 80, ndak ada pakai kacamata contoh dia ada. Kenapa? Nur Al-Quran do di badilah Allah ke matanya. Kini itulah Ustaz, kami rumah ada sahaja Al-Quran ya Ustaz, kami balimo Ustaz. Kalau ganti-gantian mereka sangka lah takkan tu lah, dan sangka lah lolok lah Ustaz. Banyak alasan, banyak. Sama tahu Al-Quran asyifa wa rahmatul lil mu'minin obat. Iko lah kadang-kadang sama ayah dan berfikir balimo sama sahaja Al-Quran. Membaca ganti-ganti lo kalau lolok lo kalau takkan tu lo entahlah. Balimo sama Al-Quran saja, balimo sama HP cia seorang. Boleh HP dah, HP King Kong lah atau King Kong nya HP center. Kau ndak yang 2 juta paling kurang cia. Ada 2 juta, ada 3 juta, ada 4 juta, yang kalah gengsi 8 juta. Malah kadang-kadang ada 2 kayak HP, ada nanti 3 bagai. Cik berbunyi, cik ada lagu, cik ada gambar. Tak boleh. Al-Quran hanya 80.000 cik, yang standar 80.000. Tak boleh. Apakah HP itu nanti yang menolong awak dalam kubur? Apakah HP itu nanti yang menolong awak di padang mahsyar? Coba. Al-Quran kata Rasul, al-jannatu mustaqatun ila arba'in nafarin. Surga itu rindu pada 4 golongan manusia. Salah satu yang hebat, talil Quran, orang yang suka membaca Quran. Kalau kadang-kadang ada di masjid, ada di musalla, jam 11 malam di luar Ramadan, dalam Ramadan baca Quran, orang pakai met bongi, orang ayah bongi, orang. Dibaca Al-Quran. Alah malam. Bongi bang. Kalau ada orang main band ayah, nado nang bongi. Saya fikir nak godang ikut. Setinggi pintu atau 2 meter. Ada tak? Lo kadang-kadang dekat kamar awak tu. Nak dong bongi tu. Lah sampai jam 2 berhenti, orang tu bawa dong bongi. Apa dia berhenti? Iya atau tak? Coba. Ada satu tempat di kampung awak sama ayah di Kabupaten Kampar kok. Membuat musabaqah tilawatil Quran. Pesertanya siapa Ustaz? Orang yang juara satu se-Provinsi Riau. Itu pesertanya. Kalau ada orang kampungnya juara 1 berarti ikut. Kalau tidak ada ikut serang. Kenapa? Rindu dengan suara Al-Quran yang warattil Quran tertil. Yang indah bacaan tu. Coba. Ada tak uang awak Indo, uang awak yang Riau juara internasional? Ada. Sebelum adanya, kalau orang kini kau istilah viral lah mak ayah, uang awak juara 1 internasional. Uang mana? Tu uang Rahul Indra Gunawan. Kawan nama. Ama ayahnya jual goreng-goreng jauh-jauh tahu aku aja. Juara internasional ada. Oh yang juara nasional banyak. Yang juara internasional bau-bau ikau walaupun hanya harapan 1 ada di Biandang Kampah. Banyak. Cuman itulah ama ayah. Sejauh mana awak mencintai kalam Allah ikau? Coba. Dan ya Ustaz, dan dalam Ramadan kadang wadai wajus kana baca Al-Quran sajus saya semalam Ustaz. Zuhur 30, asar 30, maghrib dia waktu sekitar 20, wada tarawih 30, ba'da subuh 30. La tabaca 1 juz. Kalau buat contoh rutinitasnya berarti sebulan lah khatam Al-Quran 30 juz. Isu ama ayah di alam kubur 2 yang sangat menerangi awak. Yang pertama nur Ramadan, yang kedua nur Al-Quran. Makanya ama ayah dalam sabda Rasul, tengok dalam kitab Mukhtarul Ahadis yang dirawikan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, malah ada dalam muttafaqun alaih. Orang yang hafal Al-Quran
orang mengajar Al-Quran, orang sungguh-sungguh belajar Al-Quran, jasadnya diharamkan oleh Allah di dalam kubur akan rusak. Akan rusak. Saya baca dalam kitab Dakhaiqul Akhbar, ada kuburan. Di situ tak tulis nama si anu meninggal tahun sekian tahun sekian. Kalau dijumlahkan 8 boleh tahun bah meninggal. Satu ketika kalau dulu nama PU buat jalan, kalau kini bina marga nama buat jalan, ndak kan mungkin dibelokkan saketek kau kuburan ni kau di laut tahu ndak mungkin. Akhirnya hasil musyawarah digali. 8 boleh tahun bah dalam kubur aja tu. Begitu ditengok, jangankan kulitnya pak, jangankan kulitnya, bulu matanya je, bulu matanya nak ada saja dah rontok. Kenapa? Dicailah siapa punya anak kau? Oh si anu ayahnya, apa kuburan anak apa nama si anu dibongkar. Apa dia bongkar? Kami mau ikut. Tapi kami ambil heran bah, tubuh anak apa sakit juga nak ada nak gores. Apa amalan dulu dah ke dunia dibuat dia? Oh sebagai tahu nama, tiap sudah semayangnya tawi baca Quran walaupun hanya seayat. Amo padukan kejadian iko dalam kitab dan tanya lo di Mekah. Kebetulan mintu amo meninggal di Mekah tahun 2005 boleh. Mintu laki-laki amo ikut mantaukan masaki, amo ikut memandikan, amo ikut mengapankan, amo ikut memikulkan ke Masjidil Haram, amo ikut mengantaukan ke pusaranya. Setelah ditimbun, tanya sama penjaga kuburan di Mekah. Ya Syekh, kaifa lu akabah elok-eloknya nyoyo. Lama tanya, Pak, kata orang kuburan di Mekah ini dibongkar, betul apa tidak? Dijawab oleh Syekh itu, iya dan tidak. Iya dan tidak bagaimana? 1 tahun dibongkar. Bila mayatnya berada di dalam utuh, maka ditutup kembali. Karena di Mekah itu ada 2 pusara, ada yang ditimbun, ada yang ditutup. Jadi mintu amo tu kebetulan ditutup, nak bah timbun lah. Buat lahatnya tinggi awak tambah sejongkal, masukkan dihadapkan kaki belat, tutup di hati. Jadi kalau apa nama kau ponel mintu ada no dia guliang tu biasanya duduk di dalam. Atau nak nyinggung dia angkat tu dia, oi ngapa lihat tu ha. Secara akal, tapi alam kubur tak bisa dicerna oleh akal sama ayat. Makanya salah satu beriman kalau ta'ala beriman kepada yang gaib. Alam kubur tu alam gaib. Esok dia tengok lah balik lah sampai 3 kali tanya tu jasadnya ndak tak gores katanya ndak usah, maka disegel ndak boleh buka. Tapi kalau besar ikau dibuka, tanya tu tulang-tulang manusia dia di dalam, digeserkan tulang ke tepi, masuk mayat yang baru ke dalam. Contoh itu dalam riwayat dan nak tanya langsung ke lapangan. Bertanya apa? Hai Syekh, mayat-mayat yang mau suruh kau badannya utuh, tidak usah, tidak busuk, tidak hancur segala macam. Siapa? Beliau jawab, kebanyakan orang yang menghafal Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran serta orang selalu belajar Al-Quran. Kini awak bukan dia awak kan busuk esok mai awak dalam ngau atau kan awun awun mai awak so dalam kubur atau busuk nak dapat nyambuin ya kena ada HP di mana duduk main HP, di Honda main HP, dalam motor main HP, di balai-balai main HP, di panggung main HP, di kursi main HP, mana je duduk main HP, tanggal ketika lolok aja. Jago lolok HP lo balik. Iya tu nak. Kenapa Al-Quran ni nak buat contoh itu? Coba. Iqra, bacalah. Makanya iqra yang kedua, bacalah. Apa yang harus dibaca? Hal ihwal, bacalah lingkungan awak. Lingkungan kini adalah lingkungan orang tak mau lagi mencintai Al-Quran. Kamu bukan bau batang safari Ramadan dengan Pak Wali Kota. Oh Pak Wali, kalau so dengan Pak Bupati lo leh. Oh Pak Wali, robalah besok musabaqah tilawatil Quran tu hadiahnya.
Ikon buat astaka juga 3 juta, malah miliaran, mau buat astaka juga aja. Tak kata ABBT, hadiah 2 juta, 3 juta. Itulah, kau mohon maaf amo gua. Insan-insan yang bergelut dengan musabaqah. Coba tengok astaka tu. Tak kata melobi tu, dong melobi. Gagah memang, tak kata biaya tu. Tapi begitu berlangsung musabaqah, hadiahnya 2 juta, 2 juta setengah, 3 juta. Uang beronang tu beronang dia. Kan beronang di Malaysia, beronang di Singapura, beronang di Thailand, juara 1 bawa Riau. Itu hadiahnya Umar babai motor babai deposito banyak babai mak. Padahal mohon nama ayah ni mama indak bakain wajib dulu. Iya tak nak? Ndak ketik hadiah dah. Iko Al-Quran yang dibaca kalam Allah. Coba. Awak remehkan. Coba pemuda remaja, mindset itu awak. Kami pemuda lereng Ustaz, tak akan buat contoh itu Ustaz. Kami so kalau ada musabaqah tuatul Quran, kan kami besarkan kalam Allah. Buat musabaqah. Ya contoh biasa juga dia ni. Coba awak itulah amplop. Isi 25, 50, 75. Allah sampai pulang Abi boleh pakai. Abi boleh pakai. Coba buat musabaqah. Anak-anak hadiahnya sepeda. Anak-anak kini kan hobi main sepeda. Sepeda supaya bangkit naposunya belajar Al-Quran. Oh remaja-remaja yang anak-anak sekolah, apa hadiahnya? Hadiahnya Honda. Jangan tanggung-tanggung. Kau nak pergi sekolah, ke Honda lah boleh dia amak ayah. Amak ayah kau nak pergi ke pasar, nak pergi ke Bakojo, ke Honda lah boleh dia anak. Abu hadiahnya Honda. Kan banyak orang kaya di situ. Oh, dewasa umur awak 40 sampai 60. Abu hadiah Ustaz, umrah. Jangan tanggung. Dan yakin dan bawa ketua MC membawa acara, hadirin yang berbahagia, malam besok jangan lupa musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnya umrah. Mari kita ramaikan bersama-sama. Bagi yang belum mendaftar, segera mendaftar ke meja panitia. Yakin dan penuh meja panitia ngam datang. Kami bertiga yang ikut kami rumah dan satu je ngadan ya jo. Dan satu je kami wali moyong atau acuran satu je penuh. Ya hadiah umrah. Mulai MC bilang hadirin berbahagia. Mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor undian 189. Dipersilakan. Duduk makcik. Ini dalam buku ni yang siap tengok makro. Makro tu ayat yang akan dibaca. Lah beres. Hilang dalam buku ni yang ibu dan hijau. Mulailah mengat atau membaca makcik tu. A'udzu billahi minat syaitonir rajim. Kawan mati dia golak kiri kanan. Malah ada nak tutup muncung kalau tapi nyo pede je pak, pede aja. Apa dia pede je Ustaz? Dalam fikirannya umrah. Kan contoh itu. Tu yang tu contoh 60 mau dah tu datuk dan kuan ini ada magai. Buatlah hadiahnya. Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, dewasa hadiahnya umrah, yang tutu 60 kate hadiahnya kain kapan. Mati bungkus. Kan mantap itu, ditanya oleh mereka mungkar dan nakir, marah muka. Jangan tanya, kau tahu tak ni hasil musabaqah ni. Abu Nawas saja tidak hasil musabaqah, kain kapan bungkus badannya kain jelek, itu menjadi alasan untuk menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Apa kata mungkar dan nakir? Ma rabbuka? Abu Nawas meninggal. Apa dia jawab? Jangan ditanya. Ini kain kapan saya ni? Tengok dah lusuh. Dah lama saya dah mati. Tanya-tanya lagi. Apalagi hasil musabaqah. Ada suruhnya ngaji balik nanti sama Allah Taala. Ya Rabbi, itu ayat yang satu tu lain, saya tanya lain pula jawabannya. Hasil musabaqah katanya itu, makanya hati-hati mananya. Dia tentu tu orang lereng nak nyopek juara satu botang tu. Lain jelas. Lain paham.
Ambo kadang-kadang amak dan ya pilu hati dan kalau zaman kini gentalah. Kalau ada lah wawang sekong mamanya mimbau kariman. Iya tu. Angkatlah doktor, iya. Angkat S3. Ada kerja sekong mana amu? Jadi dosen. Ada Universitas Pahlawan jadi dosen. Kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru mengaji. Manong pilih kariman. Kalau boleh ada memilih mak ayah guru TK dan pak guru TK. Lo mak jadi guru TK ni. Kalau jadi dosen sakit utak pak. Harus banyak membaca, banyak karya ilmiah, banyak seminar-seminar yang ada mahasiswa yang cerdik-cerdik nak mengak-mengak gilu-gilu alang ada juga. Lah 7 tahun kuliah dah juga teman-teman lah. Kadang datang, kadang indah, kadang gilo, kadang elok. Itulah. Oh, jadi guru SMA. Jangan baca pula oleh anak-anak kini. Entahlah, mak. Aku 50 mewah, aku 70 mewah. Bonginya kayaknya nyo memang mengangur dah kawak. Nak bongi dah nyo salah kojo. Anak SMP, inyo jangan kaciknya. Oh, kalau godang-godang awak ni. Nak siko dah kampung kami, pak. Kalau si kau merasa parah pada itu lah. Guru TK enak. Majau 2 jam nyoba jam 8 masuk jam 90 pulang. Modal ciennya balon ku ada 5. Meletus pulang ni pak. Jam 9 naik cari rincing. Cari rincing nama orang rincing. Apa nama? Ya anak-anak nanti guru kita istirahat dia ya bu guru sebelum istirahat mari kita makan kue baik bu guru buka kuenya kan buat mau kawa apa bajir dong kalau lebo bu guru tadi kantor mau pinggat buka kuenya bu alah lapon mulu. Yo anak-anak, sebelum kita makan, mari kita baca doa terlebih dahulu. Mimpin doa hari ini kawan kita si Ale. Allahumma balik lana bima lojatana. Pawi konyang kain 3 setel setahun, maka ibu TK tu gayanya kalah dosen ya pak. Sepatunya 10 cm tinggi. Tasnya sekolah cek. Jalannya dah. Gajinya apa Ustaz? 1,500 sebulan. Pawi konyang kain dapat gaji iyo. Guru mengaji dan ditanya pula deh. Bahasa Inggris apa togang wejio deh. Oh ya bawa jo. Oh ya mama mamu jo. Apa dia lain-lain jo. Ndak biar ndak ada yang tu siapa dia. Ke baje kontam apa dia mantam. Ndak ada mantam ni yang negang apa dia tegang. Ndak biar dua ya. Tiba didikan semua anak pandai baca Quran, anak pandai azan, anak pandai pidato, anak hafiz Al-Quran, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah. Gaji gurunya 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak bayu-bayu dia mengurus. Di mana letak kemuliaan Al-Quran itu? Coba awak remehkan sendiri. Isu Al-Quran kau kan diambil adalah Ta'ala ma'ayah. Nak don kan awak baca oleh. Kan diambil adalah Ta'ala ma'ayah. Sebab inyo nampaknya. Nan bisa awak membaca, apa nan hafal itulah awak baca. Tidak ada nan hafal apa nak dibaca. Cuma makanya ama ayat Al-Quran itu mujizat Al-Quran itu apa Ustaz? Banyak. Antara lain Al-Quran bila dibaca balipek-lipek pahalanya. Itu mujizat Al-Quran. Yang kedua, Al-Quran bila baca ama ayat tenang hati awak, tenang jiwa awak. Itu sampai dengan asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Kalau ada orang yang bongi awak baca Al-Quran, main baik ama ayat perumpamaan. Ketika Rasulullah baca Al-Quran, Abu Lahab dan Abu Jahil tidak tahan di inyot telingonya, janji bodoh. Bang. Jangan ngajung Muhammad baca Al-Quran le bang. Beko mai ku inyo malu awak malu. Tu apa jangan berjanji awak seminggu kau jangan ngundang. Dek malu pak, dek malu. Kalau beko nampak oleh anak buahnya.
Berjanji seminggu, pasti gua malam pun tak tahan oleh rindu Abu Lahab, rindu Abu Jahil, ingin mendengarkan Rasulullah baca Al-Quran. Karena Al-Quran itu sentuhannya beda. Zadathum imanan wa ala rabbihim wa tawakkal. Zadathum, bergetar iman kau kalau mendengar baca Quran dan topik. Bergetar. Anda tahan nanti gua ayu, lah mulailah dan Abu Lahab datang, dan Mujahid datang, bosok dia suruh, ngapo bang, ngapo ang, tak tahan dan mengaku ingin mendengar sentuhan bacaan Al-Quran. Abu Lahab kampung bongi baca Quran, amano nam parah do Abu Lahab dulu je kini. Yang kadang-kadang ada orang kampung ada tua-tua, buya-buya ambo, ada je dan heran nengok usah-usah. Ada orang kamu semayang indah, bawirid indah, baca Quran indah, puasa indah, santunan anak yatim indah, diundang di PRW bau diam dah mau datang, di boleh PRT bau apa mau toroyong dah tibo, hanya mati nak masuk sarugo le tu. Ndak soto ni nyala nak dulu dah awak. Ada je sih orang macam tu dah. Coba. Mujizat Al-Quran iko boleh Ustaz mudah dihafal. Mudah dihafal. Cubalah kalau ayyajtahida fi ta'ah, sungguh-sungguh taat untuk menghafal Al-Quran. Coba ndak payah sebab mujizatnya itu di badan Allah Taala mudah. Makanya Rasulullah turun ayat dikumpul sahabat dangau lelak mua, dangau lelak ulang, dangau balik ulang. Maka ama ayat mendangau daripada membaca langsung lebih kuat mendangau hafalan. Mohon maaf ama ayat. Ada keluarga awak yang mutu, mohon maaf ama. Mutu. Tapi Al-Quran ada yang hafal 30 juz. Awak nak tahu orang mata kan tak dapat awak. Iya tu nak. Makanya mendongong itu lebih kuat daripada menengok langsung. Kalau mau orang ke ama ayah dan kau dulu ayah ama dan kau zaman dulu banyak tak pandai baca Quran, tapi banyak nan hafal Quran ni. Maka semayang datuk-datuk kan dulu watinin dibaca, alam nasrah dibaca deh, waduha dibaca deh. Cuba tanya deh, anak innal lazina tu, wal lazina mana? Na amanu dah mana tu? Bil haqqina ni tu, na antum ke dia? Dia hafal deh. Al-Quran memberikan kemudahan. Makanya datuk-datuk awak dulu semayang, ayah-ayah, angku-angku awak dulu jadi imam sampai kini, tak ada orang nan apa nama kau di belakang tu, tak ada orang nan. Kalau bahasa awak apa nama istilahnya tu? Nan demo-demo tu tu nak ada nama ngi tu nya imam awak dulu tu ayat pendek-pendek baca dia nya pak. Itu nan hafal dia nya. Makanya semayangnya sempurna dulu. Kalau ada nama kolon lupa dia Allahu Akbar Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayat-ayat yang hafal yang mudah-mudah di uang banyak aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu bid-din fadzalika alladzi yad'u al-yatim. Wala kalau ragu inya di belakang sonangnya mana apa mengingatkan wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ada orang kadang-kadang baca semayang panjang, mohon maaf kalau ada imam kami nak hafalannya bagus, banyak hafalannya. Dan kalau mak inyo je ada je tu pak. Nyo le mandang ke awaknya macam tu sab lurus dan dirapatkan. Le mandang ke awak. Tapi kau jadi imam nak kalau mak inyo aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lah sampai sehalaman ulunyo tanda-tanda rukuk leh. Kalau ayah-ayah dan datuk-datuk ni Allah nak tahan ni makin ke bawah je lah. Nak tahan. Nambah dia tu al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Kalau atuk yang tua dah ke bawah tu indak apa kawar le batahannya tapi lututnya menggigit dia dah
Esok dia ajak mak yo semayang awak mana semayang tu masjid itu siapa imam yang malam tadi juga indah dia dan indah. Beda awak di Mekah, beda dengan Madinah. Uang tu bagak-bagak, akalnya akal elok. Awak kolah, awak loyo-loyo, akal kanci. Itulah. Awak gua tu mana beda? Kalau ada mohon maaf amak dan ayah, Nabi Allah kalau masjid di musafir, lo tak di tepi jalan, Jumat hari, cobalah imam panjang-panjang. Nah, boleh dah. Kalau siapa nak kamu nyebutkan coba. Kalau sesat dia membacanya tu Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yasawun ammal ladzina amanu wa 'amilus solihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa ammal ladzi nan belakang dah hafal tu. Belakang gasak ni. Itu adanya kadang hafal tu sudah ada banyak ayatnya. Awak dia sembahyang sekali-kalinya panjang pula alanya tak tulis dan dibaca. Susunan pengurus masjid Istiqamah ketua. Alunnya le selesai baca ayat nambah juga le. Akhirnya orang belakang membaca yang lain pula. Uang masuk 75,500. Jadi amak dan ayah Al-Quran tu allazi 'allama bil qalam. Al-Quran tu mengajar kanak-kanak awak nan diajar gimana? Banyak hidup secara bertauhid. Al-Quran mengajarkan Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm. Bertauhid awak hidup Al-Quran mengajarkan. Tu makanya Al-Quran diturunkan Allah sebagai sains dan teknologi. Sumber ilmu dan pengetahuan. Tu awak jangan banyak-banyak bono kau kena doa oleh. Omu jawab membaca Quran lah untung. Dan mulai Ramadan ni kau Al-Quran menjadi sahabat hidupku sampai hayat deyan Al-Quran kan membaca. Sudah salat maghrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir tu doa buka Al-Quran. Bapa tolak dawak bacanya le 10 ayat, nak dan 5 ayat mulia dan 2 ayat mulia dan tak ayat jadilah samalam jadi jua berarti setahun dapat 365 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul azim. Dah mudah. Al-Quran itu adalah mukjizatnya dimudahkan oleh Allah untuk menghafal. Kau ama ayat. Makanya Al-Quran inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafiz. Hafaza yuhafizu hafiz. Allah akan meletakkan Al-Quran dalam hati manusia yang terpelihara. Dan tak semuanya hati kita Allah Ta'ala letakkan Al-Quran. Ada dulu ama ayat tahun 2003 boleh tapi 7 boleh. Mau lupa. Baik ke Mekah. Jadi tiba di Mina, mohon maaf ada anak yang didorong. Ada anak yang didorong, gaya anak tu optis. Optisan tu optisnya. Kalau bersawah, koton bonga ina, de koton normal ina. Bau daulah tu. Tiba siap melontar, tiba di tenda di Mina tu. Ditanya uang lah anak itu, yang bersawahnya, yang, ya. Kamu berangkat ke Mekah ini selain haji ada tak cita-citanya? Ada bu. Apa tu? Saya ingin jumpa Imam Masjidil Haram Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Gak golak ni uang. Esok payah melontar balik air nak kasih boleh. Balik ya. Bercanda-bercanda sama anak tu. Iyalah yang iya. Akhirnya karena ada yang mengejek 2-3 orang yang tukang dorong ngomong. Mohon maaf Bapak Ibu, anak awak iko memang nampaknya punya kelemahan. Tapi Allah berikan kelebihan lebih dari kelebihan kita. Apa tu Ustaz? Apa tu Bang? Anak ini hafal Al-Quran 30 juz. Karena hafal lah dia berangkat ke Mekah. Dites, di Mina tu dites. Ayat sekian, halaman sekian, surat itu hafal. Akhirnya Bapak dan Ibu,
Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta. Kalau Allah sudah berkehendak mak dan ayah, akhirnya anak yang itu jumpa dengan Imam Masjidil Haram, ketua segala imam yang berada di tanah Mesir itu, di tanah Arab Saudi itu, Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Coba. Makanya dulu orang pergi ke Mekah, dia nak buka bau. Pergi ke Mekah, dia banyak omeh. Pergi ke Mekah, dia banyak tanah. Kini tak ada, Pak. Banyak orang pergi ke Mekah, dia Al-Quran. Mohon maaf Bapak Ibu, membuat pesantren yang berada di Panam itu. Bau 3 minit lebih kurang peresmian. Saya tidak hafal Quran. Banyak tak dapat dari yang dapat. Baru 3 minit ambo dan siap pidato dicubit dan diuang di belakang. Ustaz, ya Ustaz alam pada kata dah suci. Allah le. 3 ekor urus lah ya paspor buat bangkit ke Mekah. Zaman dulu kan tak payah dah. Kalau kini nak urus iko suntik iko. Lah mulak balik pada suntik je lah. Berangkat. Coba bayangkan ambo namakan Darul Quran. Pesantren Darul Quran. Alhamdulillah batui-tuinya sejak tahun 2007 batui-tui sampai kini. Alhamdulillah Allah izinkan selalu tiap tahun malam 2 kali 3 kali dalam setahun berangkat ke tanah suci oleh Al-Quran. Saya coba mulalah ya Allah, berikanlah aku rezeki ya Allah, dan buat musabaqah tilawatil Quran tingkat guru mengaji se-Provinsi Riau. Guru mengaji yang mana Ustaz? Guru ngaji di Suwa-Suwa atau Suwa ngah. Sebab mereka gaji 150, 200, bilonya kan dapat kendaraan suci. Ada buat musabaqah tingkat guru-guru se-Provinsi Riau. Hadiahnya mau umrah dan umrohkan Pak. Aduh dia zaki setelah itu. Malam guru-guru sampai kini tiap tahun alhamdulillah dan umrohkan guru. Petang ada guru yang paling muda, umur yang muda lah. Ini majau Al-Quran, menghafal Al-Quran. Target 2 tahun hafal Al-Quran 30 juz. Baunya majau 1 tahun 10 bulan. Ada bodoh anak yang hafal Al-Quran 30 juz. Anak dan bayi beasiswa yang guru dan baunya umrah. Aduh je zaki. Cubalah. Jadi Al-Quran ini luar biasa Pak. Kalam Allah. Cubalah. Makin dokek dengan Al-Quran, makin dokek awak rasul Allah Ta'ala. Makin dokek dengan Al-Quran, makin berhikmat awak dalam hidup amak dan ayah. Cubalah. Tunggu tanya tadi ke Pak Ketua salah seorang pengurus awak, contoh apa mengaji di kampung awak. Kini yo Haji ada, Umar Kauma ada, berarti banyak yang tidak mengaji pada orang mengaji, Pak. Saya sudah ada riset. Saya buat penelitian anak SMA sederajat jumlahnya 860 orang yang pandai baca Quran satu uangnya Pak. Satu uangnya ayah, yang 170 nah ada dah. Ada dah. Hanya kan jadi ayah doa, hanya kan jadi amak doa. Tanya orang ke amak-amak kau. Amak-amak kalau ingin dapat menantu, sok menantu nak pandai semayang atau enggak? Kalau lain pandai semayang pasti pandai ngaji. Kalau enggak pandai ngaji pasti enggak semayang dulu. Itulah nama aku nyawa duduk masa haji. Pasal lu masa haji angin ikut duduk. Kalau dah le. Duduk dah kadang 2 jam 3 jam tolok dia. Mengapa duduk kadang Ustaz? Le antunya. Dengan itu nanti Allah Taala berikan hidayah Al-Quran. Enggak. Kemudian apa lagi Al-Quran itu? Al-Quran membawa pelajaran basyirah wa nazira. Peringatan nama ayah. Peringatan gimana Ustaz? Yang elok dibaik elok, nan buruk kojo dibalik je buruk. Dibaik peringatan wa Allah Ta'ala. Apa je nak buat kau dibaik peringatan Allah Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin cuman awak jo dan kadang-kadang nafsu kau menghancurkan dia wa fa alhamaha fujuraha wa taqwa.
Al-Quran membimbing awak yang lain dari Al-Quran. Makanya hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Hudan, petunjuk. Orang yang selalu menjadikan Al-Quran imamahu. Siapa yang menjadikan Al-Quran imam, ja'alallahu jannah. Besok Al-Quran menjadikan pembawa inyok ke dalam surga. Tapi wa man ja'al Al-Quran wara'ahu. Ya siapa yang menjadikan Al-Quran di belakang, jadikan makmum, tidak jadi pedoman. Maka Al-Quran yang mahmum daunnya ke dalam neraka. Makanya mak dan ayah memperingati nuzul Quran, mau ulang-ulang balik ya. Itu pun tak tahu ulang dak sodo, sapau ndak sampai seperompek, ndak sampai kalau ambo ko ibaratkan ayu dalam goli ko asai asuk kampau. Indak kan sambau ayu daerah apa. Iya kan dah? Mengulang Al-Quran kalam Allah, dan mulai dari kini kan membaca Al-Quran, dan mulai kini kan belajar Al-Quran, dan mulai kini guru-guru baca Al-Quran lo dia yang akan mengaji, coba. Dan tak usah piti, nak ada usah majau, nak bisa sebab apa dia? Anak-anak nak mengaji di masuk dia yang menjadi keamanannya. Beliau anak-anak tu lelok dijaga oleh elok. Dan tak usah WC sampai mengaji anak-anak di masuk tu tak elok le Ustaz. Dia yang akan membangun Ustaz. Allah Taala berikan basyira wa nazira, diberikan peringatan. Orang berbuat jahat, berbuat elok, Allah Taala balik jo elok, balik Allah Taala jo jahat. Semualah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Mulut yang pada ngomong argumentasi berbagai dalil. Afwahihim, besok dikunci Allah. Wa tukallimuna aydihim, tangan ngomong. Wa tashhadu arjuluhum, kaki menjadi saksi. Basyira wa nazira. Al-Quran memberikan peringatan nama ayah. Apa lagi Ustaz? Al-Quran adalah sumber ilmu pengetahuan. Bagi kawan-kawan kami yang mau membaca, cobalah garis Al-Quran ini. Ada profesor guru saya, dosen saya, hanya satu saja Pak, Bismillahirrahmanirrahim. Dia buat dalam tafsirnya 10 jilid Pak, 1 jilid setebal Al-Quran ini. Hanya satu ayat Bismillah saja. Kenapa? Karena ilmu pengetahuan. Oh, sains dan teknologi kini kok Ustaz canggih Ustaz. Bagaimana dengan Al-Quran? Belum ada apa-apa sama ayat. Coba kejadian banyak kisah di dalam Al-Quran. Oh, cerita Nabi Adam, bagaimana Nabi Adam dan Siti Hawa boswa dicampakkan ke Nabi Adam dibuang ke dari surga, dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke dibuang ke Jeddah. Berapa lama boswa? 305 tahun lebih kurang. Mana HP-nya untuk menelepon? Mana kantor posnya Kim Sue? Dah ada. Tapi Allah berikan namanya jaringan. Nah, tanpa pulsa ya, Anda naik Nabi Adam kan datang bukit. Di bawahnya Siti Hawa ya. Di bawah angin yang. Jadi memang yang tu laki bini tak kini. Jadi apa? Jak donu lah. Nabi Rasulullah, iya bang, saya berangkat kerja ya. Dia tahu dah Siti Khadijah ke muka pintu. Rasulullah berangkat kerja, tak nampak dah Siti Khadijah, barunya masuk ke dalam. Ya Allah, berikanlah yang kau kesehatan ya Allah, kembali kehariban kami ya Allah. Jadi mau yang tu nak kininya jak mual le Pak. Cuma orang kini agak lain lah pakai tu. Kabini uang bayar yang. Kami tengok ayah kau, mak kau je. Kadang-kadang lah tengok wajah mak tu imbo dan imbo. Anaknya lah mak kau tanda akhir zaman macam tu dia. Al-Quran memberitahu macam itu. Oh, teknologinya mana lagi Ustaz? Contoh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman zahiran wa batinan Pak, ke prajuritnya. Yang zahir manusia, yang tak tampak jin dan angin. Coba istana Ratu Balqis. Kalau kita hanya WA aja, kini sampai hanya tulisan. Tapi Ratu Balqis, raja istananya oleh Nabi Sulaiman, coba. Jadi itu semuanya termaktub dalam Al-Quran. Kalau dibaca sama ayat sains dan teknologi, awak tidak mau membaca. Jangan kamu membaca tafsir, jangan kamu membaca makna, baca lui je jadi kadang-kadang lalu Pak RT dia sambil rumah Allah.
Jadi mak ayah, biarlah kalau ada orang baca Al-Quran itu pandai, silakan tak berdosa dah. Tapi kalau pandai itu lebih bagus. Warattilil Qur'ana tartila, berarti pakai kaidah, pakai ilmu tajwid. Kalau ilmu Al-Quran ini contoh aja mak ayah, musabaqah tilawatil Quran itu berapa bidang dua mak ayah, anak-anak, remaja, dewasa, tunanetra, kemudian qiraah seba'ah, dulu qiraah seba'ah namanya, kini qiraah Al-Quran lima jurus dua. Kemudian apa lagi? Khat Al-Quran, ada sulus, ada rikaah, ada dewani, ada mushaf, banyak macamnya. Itu baru satu tilawah, namanya tilawah Al-Quran. Banyak lagi, belum lagi tafsir. Banyak. Apalagi sains dan teknologi. Oh, kata orang biologi itu tidak ilmu Al-Quran, matematika tidak ilmu Al-Quran. Semuanya ilmu Al-Quran nama ayah. Pembagi harta warisan, coba lah tengok siko. Mati ayah, siapa dapat seberapa? Siapa dapat seperdelapan? Siapa dapat setengah? Siapa ni tidak dapat? Ada dalam Al-Quran. Makanya awak dulu belajar matematik, awak ada buya-buya, ada guru-guru dulu. Kalau ayah ada dulu nak matematika nama ilmu berhitung. Ada yang terakhir awak belajar dulu lah, agak bertambah ilmu awak kudrat apa, positif dikali positif sama dengan positif kuadrat, iya kan? Tambah kurang dikali kurang sama dengan tambah, kan itu dulu pelajaran awak. Lain tak menang tu lain dah. Ada dalam Al-Quran banyak. Makanya Al-Quran itu sumber segala ilmu. Awak jual dan tak pandai. Kini bertanya orang ke amak-amak, coba ya arti dia mak. Kurang ditambah, kurang sama dengan tambah. Apa arti tambah kau mak? Regu A? Nado, regu B? Regu C? Penonton? Ada ayah-ayah ada yang bisa jawab. Coba kurang dikali kurang sama dengan tambah. Apa arti tambah kau coba? Tak dapat? Mudah dulu dapat mak ayah di S1 nak do, S2 nak do, di S3 dah dapat pak. Dia jauh de pak dosen nama de profesor petang masuk jenya sama berbuka. Ingin bapak mak ayah tahu apa artinya? Ingin tahu? Bayar uang kuliah dulu. Ikut mak dan ayah, coba ilmu matematika awak. Kurang dikali kurang sama dengan tambah. Apa arti tambah kau Ustaz? Uang bonga bakawan je uang bonga sama dengan ba tambah.